Chi hi slim thet in. Ting le neo jong neo in handle jong abai in. Houbung a dinga gelkhohna neitah hin boipi a. Hegin ahin, chuteng le Evangelist Pu Hekai hin. Mani jal a chi tuni a hi kihong doh thei hin kipa um e. A box, chi box hi laptop ahin, MI ahin, Amazon a kona kicho ahin, tua hi kahon doh diu. Seal jong break lou lai ahin. Chi, macha tai kan break diu hi. Chukit le chi hi houbung Christian Central Church Leimakhong houbung a di ahin. Tuin ga hong ute. Na le, na le. A price hi 60,000 ahin. Adih chana tua vang hi le 65,000 a um tan. Offer um lai tah a kicho hi jeh chu 60 bou kana pe uve. Processor hi le i7 ahin. Ve ute. Lai to ho hi, deacon board ho hi. Deacon board ho hi, kahon pet tau hi. A bill hi na kikoi di dan hi che. Hoi ta. Na. Bill ahin. 59,419 hi. Chi hi ahi e, laptop chu. Chi pa hi a box a let dan chu. Hong kit tau te le. A box sunga hin protective ti dan sponge ho dimset amin. Laptop ho kimu tan. Cha hin charger mama amin, charger che. Laptop charger. Laptop, a let le neo dan hi ve vo che. 60,000 man hi. Che le manual book hin tin. Ga ve vo. Pasat na. Ai ti vang hi i7 na. i7 hi e, processor chu pha le 8 GB RAM. 8 GB RAM, chukit le 512 SSD. Ahi e. Che. Graphics card jong jaoin, Windows jong umsa hi, Windows na. Che. Windows jong umsa hin. Lai hi a model hi MI hi. MI hin. Lai hi webcam a um lou hi. A body hi. Che nanga chu asanga chu neo jep kit hi. Ajeh chu ipi ham tile lai hi. Ahoina pa hi. Kisuhchep hi che. Lai hi. Neo jep le lai. Avang a chu a size hi 14 inch hi thotho na. Adang 14 inch hi chu le chun apa, lai ho sa na, lai ho sa kiti um na. Chuphat le veleu chun che. Lai hung neo jep, lai hung neo jep, hung sot. Lai webcam um talou jeh a chu, chupa hung kisu neo le, chutoh hung kitoh chat na. Ahi e. Che hin. A pot noi lai hin. Neo jep. Chai ahoina khat hi ipi ham tile, chilai hin, chupa hi mu um lou hi. Che, um lou pi che. Type C hi na, che. Athu thupi hin, che le HDMI cable, che le USB port hin. Che hi USB port min lang hin charger hi dam, ahilou le microphone ahilou le earphone ahi. Charger lang hin um e, che. Apanga che speaker. Che hi speaker hin tin che le air vent ho hung hi dan hi. Lai rubber ni um in che chu tol toh kha louna ding a na. Che chu ta tu le. A body hi le metal hi e che. Ga tham na feel bol lou chun che hat that that ding na. Chuphat le bong ka laptop dang ho chu i va chan gei kilhep thei. Lai MI logo um na. Intel Core i7 na 10 generation hi kit e. Chulai vang webcam um lou hi. Laptop dang ho ko tai tham mai le lang hi niam hin na. Che le ita tham jong le niam lou. Pum changa ham that na. Metal body hi na, che metal. Hi na hoi ye. Ga feel vo. Acha jong. Slim thet hi. Tua choi pai secretary pa hi chi hi. Hoi a hoi hi. Pau me he gin le. Keo chi hi. Chi hi Slim thet in. Teng le neo jong neo in handle jong abai in. Houbung a dinga gelkhohna neita hin boipi a. He gin ahin, chuteng le evangelist pu Hekai hin. Mani jal a chu tuni a hi kihong doh thei hin kipa um e. Chi on khat vei ga bol u te. Oh, he charge ka on, ki on lou, ki on thei lou mai thei na. Charge lou ana. Ti chu charging te su thu pa lou ki on ji. Tua hi ama hi laptop mo hi kihon doh teng le on i bol le mo ki on ji lou hi na. Ti chu charging chi pa hi chom khat ga charge le hung thong te avang chu battery vang chu le um sa tho tho. Chi ga hung te le. A kihong te. A resolution hi full HD hi na chi. Ti chu thil ni a charge khe, phatah a kicheh sena kimu ding. Hiti la na vet jong le chun, kikhe si lang kivang le kikhe be lou na resolution hoi jeh a chu. Gang jong gang na. Masa chu hard disk a kipei hon hi a ta hi le hard disk kipei ta lou na. Tua ti a chu gang jeh. Tua vang hi themcha khe slow de jeh chu setting them khat bol ngai in. Oh, ahile. Ahoi nai, kati soh kei uvin. Che, hichan chun ga nga tau te le. Next a dingin projector khat ga ve kit tau te. Chujong hi, Leimakhong, Christian Central Church Leimakhong in projector ki order masapen ahin. Aman vang lhom in, jongle features ho vang hi, ahoi ahoi hi. Dam dam nam pha pha nam ga veu te. Tua hi, deacon board ho um hin, board in ahon hi, chi mai thoi poi. Thil kicho hi board in phatah a verify abol kit lai diu hi. Aman pass poi ti le, kinung thot kit mai thei hi. Akichun dan hi, an suhse, an touse la kilom e. Sunga hi dam ni nam kihe poi. Jongle veu te len bill um in, masapen in. Che bill ahi. Yeah, bill is. Hong ti. Tem khat a boi jong le nung thot le di. Projector ka mu pan tauve. Lo ga ding a. Ka tho khom ngai. Projector hi akang he. E-Gate company ahi. E-Gate hi Indian brand ahi. Aman hi 21,000 man ahi. Veo, E-Gate. Button um e la hin na. La hin USB um in, HDMI port um e. Chuphat le power cable um in. Adang cable ita um lou ha. Tei. VGA ho vang um tapoi. Jong la kho poi. Tulai HDMI cable um po le. Chuphat le, ipi dinga connectivity ho um lou ham ti le. Atam jo hi jeh nam ti le, ama hi wireless ta chu. Mobile toh iti wire ngai ta lou na. Tutia chu connectivity ho tam lou dan hi. Chong hi tua hi in test diu hi, on in bol diu. Chi pu langa kibol la kati. White. Hi le HDMI cable hin, amani lai 2500 kitin, chun 1370 langa kachoh hi chi. Asao dan hi 30 meter. 30 meter la kani choh hin, ijat hi dam vang khe hi, akitel lou le. 20 meter an ti u. Description a chu 30 meter la kiji, meter la kiji. Hijongle 50, 60 feet ahi. I mean 40 feet. 40 feet ahi. 20 meter chu na. 60. Adi nai, di nai. 60 meter ahi. Kachoh chu ahi nai e. In thot khel jong hi de poi. Tai kon hon diu hi. Chi hi HDMI cable chu. Chi hi computer toh suhto ding, chi laptop toh langkhat suhto le hi. Chuphat le, chi hi, tia na chu TV, laptop toh TV toh suhto thei na. TV tulai LED TV ho. Cable vang hi jou le check bol tau te. Ta. Tua hiche hi projector hi polanga kan test diu hi, a quality tabang ham ti. Dau um le en. Pen nom um le. Tare. Chi kani hai ven la hin, a cable um hen. Chi HDMI cable jong um tho tho ve na chi. Chi vang chomcha pa hin. Hiche ipi dinga pi u ham ti dat ma um ta khat hi ta ne. Ahilou le. Chi ka vet na vai ka hol mo khat um hi de. A kihong doh thei um am ti ga hol u te. Aji, oh, light um e chi. Aji chu am pi uva hi. Piam khat vang chu um de ti hin. Kipa men. La hin, a side na hin. Ajo a kisei ho port na. Um tan. Audio out jong um tan. A video in jong um kit thouvin. Chuphat le computer a lui ho support thei hin chi le internet, pi ta mo LAN cable connection um kit thouve. A le, a lhingset ne. Pa me. Tin koi te kha ve le. Check bol tau te na. Hello, hello. Tua hi tuni chi keiho Christian Centre Church Leimakhong in laptop MI Note 14 60,000 man khat le chi projector hi ka chouvin. Laptop ka ti. Chi projector hi tua hi test ka bol got u ahin. Lai mun a hi. Yes. Chi gin ahin. Tua hi chi ichan a hoi ham, hoi lou ham ti test ka bol diu ahi. Ta. Ka hello. Vana kilo. Oh, hung tai, hung tai. Vanai. Oh. Projector ya. Tua hi hung vah pan pan tan. Ai, lamkai chengse toh. Ei, ti chu le. As, chi kho result hi tai. Chi mama. Ga theu. Chi kho hei. Nal val behseh jeng e. Chi chu hile kilo. Ale, remote ngai ta. Hey, hoi lheh jeng in. Che result hi. Tua hi che projector hi internet toh ki connect hin, tua hi YouTube net hoi pon. Lai mun hi net hoi lou hi network. Gin na phone a ho jo chu pha to mo, video ho. Kan ho le chu a. Kita ma khat ngai chu. La ho chu. La ho chu. La ho ka nei lou chu. Ni cha ka nei. Ikhat, hello boy, kuya phone, tham khat nan tam. Boy kho chu nei.